Timor-Leste ofisialmente sai ona Estadu membru ba dala 17 iha organizasaun rejionál ASEAN. Buat barak maka país ne'e sei hetan husi adezaun ida-ne'e. Sá benefísiu mak Timor-Leste sei hetan? Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Timor-Leste marka tan istória foun ida, iha ne'ebé ofisialmente sai hanesan membru foun ida ba Organizasaun Rejionál Sudeste Aziátiku, hamutuk ho nasaun 10 seluk. Momentu ida-ne'e importante tebes, tanba sei fó oportunidade boot ba Timor-Leste atu aprende, partilla esperiénsia no fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu rejionál. Adezaun plenu ba ASEAN ida-ne'e mós sei ajuda atu hadi'a setór importante sira iha rai-laran no hametin relasaun diplomátiku ho nasaun membru ASEAN sira. Hafoin tinan 14, Timor-Leste hato'o nia proposta hodi adere ba Organizasaun Rejionál Nasaun Sudeste Aziátiku, no iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, mehi tinan naruk ne'e sai duni realidade. Marka istória foun ida ba rai ida-ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ba ASEAN, mehi tinan naruk atu hola parte iha organizasaun referidu, realiza duni ho esforsu husi na'i-ulun sira ho kontribuisaun husi ema hotu. Ho ida-ne'e mak Timor-Leste nia lian mundu sei rona liután, Timor-Leste nia hanoin mós sei hetan konsiderasaun liuliu iha organizasaun rejionál ida-ne'e. Tanba ita faz parte duni ASEAN, ita la iha liu laran, mas iha kedas liña ida be ASEAN nian ne'e, rai hotu-hotu pertense ASEAN ne'e, tanba ne'e maka bainhira ita hakilar iha ASEAN nia laran, mundu sei rona. Aproveita maka koñesimentu husi ne'ebá, hanoin husi ne'ebá, hodi hadi'a ita-nia rai, la'ós dehan ita halo tuir de'it ema, halo tuir de'it ema. Timor-Leste kompleta ona rekizitus hotu no ofisialmente sai ona Estadu membru depois de tinan rua sai hanesan observadór ba organizasaun rejionál ne'e. Depois de goza estatutu de observadór durante tinan rua i implementa roteiru ita-boot sira hotu akompaña, kritériu ida to'o hitu, iha kritériu hitu. Husi kritériu hitu ne'e hotu ita implementa. I foin lalais ita alin sira akompaña karik ita-nia aprovasaun ba instrumentus legais sira ne'ebé ke presiza ao nível de governu. I mós barak tebetebes ke presiza iha parte atu ratifika iha Parlamentu Nasionál. Hamutuk hotu 65 instrumentus legais. 65 instrumentus legais ne'e balu ita tenke mós kumpre rekizitu balu iha multilaterál nian. Ne'ebé, mezmu ke instrumentus legais 65 ne'e ita kumpre, maibé ita mós iha hanesan Estadu membru das Nações Unidas, i hakarak tama mós hola parte rejiaun ne'e, ita tenke kumpre mós rekizitus balu iha mundu multilaterál nian. Tanba ne'e atu konta hamutuk karik mais de 65. I barak tebetebes, mas tenke halo negosiasaun bilaterál. Por ezemplu, akordus prinsipais iha ekonómiku nian, ne'e ita tenke halo negosiasaun bilaterál entre Timor-Leste ho país membru sira, ida por ida. I tanba ne'e maka ita konsege konklui hotu negosiasaun antes ita bá asina deklarasaun iha dia 26 de outubro. Atu dehan katak kritériu lubuk ida, iha 1 to'o 7, kritériu não é fácil, buat todan, mas sob a liderança Sua Excelência Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós apoiu másimu Sua Excelência Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, no mós apoiu másimu husi ita-nia Parlamentu Nasionál, distintus deputadus sira, ita aselera dudu sasán sira-ne'e, tuir kedas tempu ne'ebé ke ASEAN fó mai ita. Ha'u bele hakarak hatete ne'e katak ho tempu de 2 anos ita konsege implementa hotu kritériu hitu ne'e, é para hanesan timoroan ita orgullu, tanba ita-nia objetivu nasionál, ita tau seriedade la, ita la kestiona, tanba ne'e mak ita konsege duni kumpre hotu kedas iha tempu 2 anos, i ohin loron ita bele sai ona Estadu membru, tanba ita preenxe rekizitus. Lembra katak sai membru ASEAN sei loke odamatan mundu nian ba Timor-Leste, liuliu iha organizasaun rejionál ASEAN. Liuhusi dalan ne'e oportunidade barak mak sei mai iha illa lafaek ida-ne'e. Iha país ne'ebé iha hela faze dezenvolvimentu ne'e, prezensa husi nasaun seluk nian, liuhusi investimentu, sai hanesan motór ida hodi impulsiona setór hotu-hotu iha rai-laran, hodi book an, hodi hakat tuir dezenvolvimentu, maske la fasil, maibé rai ida-ne'e hakat ona liuhusi autoestrada ASEAN nian, nune'e obriga parte hotu-hotu book an, hodi kontribui no kompete ho ema husi rai seluk ne'ebé mai iha rai ida-ne'e. Maibé atu hetan benefísiu hirak-ne'e, Timor-Leste presiza halo tuir rekizitus ne'ebé iha fulan ida liubá aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Sá benefísiu mak Timor-Leste sei hetan iha adezaun ida-ne'e? Ita hotu kontente, selebra ita-nia vitória, selebra ita-nia adezaun ba ASEAN, ba mehi ne'ebé ita hotu mehi, maibé servisu tuir fila fali mai, sei todan liu. Ne'e mak husi governu foti inisiativa, halo kedas planu de pós-adezaun, 2026 até 2030. Liuliu ba komunidade ekonómiku nian. Ita la hatete katak komunidade rua seluk ladún todan, sira mós hotu-hotu todan, tanba hotu-hotu interligadu ba malu, iha sosiokulturál no mós iha polítika seguransa nian, hotu-hotu interligadu, maibé ita tenke ser rekoñese, konsiente mós, katak pilár ekonómiku nian, ita atu tama iha merkadu livre, ita presiza iha sistema ne'ebé ke não é tão sofisticado, mas pelo menos sufisientemente para bele halo atividade ekonómika ho ita-nia rejiaun. Ne'ebé merkadu livre ezije mós iha sistema ida ne'ebé ke di'ak, rekursu umanus ida ne'ebé ke forsa, forte, i no mós asegura katak ita-nia koordenasaun entre liñas ministeriais sira la'o halo didi'ak i kumpre duni sira-nia portfóliu ne'ebé ke kontempla hotu iha akordu sira ne'ebé ke ita sai ona mós na'in ba akordu sira-ne'e. Iha duni benefísiu sira-ne'e, obviamente iha benefísius barak, maibé presiza mós investimentu iha ita-nia kapitál umanu, depois asegura katak implementasaun kompromisu sira ne'ebé ke ita tau hotu ona iha akordu sira-ne'e, mak sei sai hanesan mak barómetru ida asegura katak Timor-Leste bele goza nia benefísiu. Ita halo estudu barak kona-ba oinsá mak país sira ikus ne'e bele goza benefísiu hola parte iha komunidade rejiaun sira-ne'e, ita halo estudu lubuk ida i konfirma estudu sira-ne'e ho estudu seluk ida para asegura katak ita-nia estudu sira-ne'e loos. Indikadores barak prova katak integrasaun rejionál fó duni benefísiu ba Estadu membru sira i organizasaun hotu-hotu hanesan mós ASEAN, bazeadu ba regras, regras mak determina ita-nia lala'ok sira, tanba ne'e ita hakarak mós sai duni kontributór ida ba rejiaun. Ita la'ós hetan de'it fatin para tuur iha meza hamutuk ho membru sira seluk, ita mós hakarak sai duni membru ne'ebé ke iha nia responsabilidade rasik i kontribui ba organizasaun. Ita hatene katak ita mós iha buat balu para ita hakarak lori ba rejiaun, hanesan kontribuisaun ne'ebé ke Timor-Leste mós bele aprezenta iha ne'ebá. Timor-Leste ofisialmente sai ona membru ASEAN, país ne'e bele hato'o nia lian iha fórum sira tuirmai, no sei sai nu'udar lian ida ne'ebé forte iha organizasaun referida. Haree iha setór barak ne'ebé Timor-Leste sei hetan benefísiu, mai iha setór ida ne'ebé konsideradu importante tebes, mak setór ekonomia. Sá benefísiu mak Timor-Leste hetan husi adezaun ida-ne'e? Oinsá ho ita-nia setór privadu sira-nia preparasaun hodi bele simu benefísiu hirak-ne'e? Ne'ebé buat ida ita-nia Estadu membru tama iha ASEAN, ne'ebé setór privadu, Kámara Komérsiu hola parte iha ASEAN BAC, ASEAN Business Advisory Council. Katak primeiru, ita hola parte iha rejiaun ida-ne'e, termus polítikus, nune'e atu asegura ita-nia ligasaun ho país membru sira. Maibé ita ko'alia em termos ekonómikus, ita hanoin katak iha merkadu ida boot iha ASEAN, ne'ebé besik 700 milhões de populasaun, habitantes, ho poder de kompra ne'ebé ke boot. I ha'u hanoin katak ida-ne'e benefísiu bainhira ita ne'e mós proativu, liuliu setór privadu, ho desizaun polítika sira ne'ebé mak di'ak, apoiu ho lei sira, ita bele investe setór produtivu sira, atu ita mós bele esporta ita-nia produtu ruma ba merkadu boot ida-ne'e. Merkadu boot, i merkadu ne'ebé iha poder de kompra. Haree ba benefísiu hirak-ne'e, saida mak ita presiza halo atu bele kontinua halai iha autoestrada ASEAN nian, iha ne'ebé ezije mós ita-nia rekursu, komitmentu, sustentabilidade no fatór sira seluk hodi hasa'e ita-nia ritmu iha dezenvolvimentu iha organizasaun ne'e. Husi parte setór privadu hanoin katak ami tenke proativu liu. Liuliu ita haree setór produtivu sira. Maibé ida-ne'e mós tenke iha lejizlasaun sira ke di'ak. Tenke iha rekursu finanseiru ne'ebé ke di'ak, finansiamentu, lei sira ne'ebé mak ajuda kresimentu setór privadu, no mós iha polítika di'ak. I nune'e setór privadu nasionál bele dezenvolve di'ak, bele investe, bele prodús, no ita mós bele tau ita-nia produtu sira iha ASEAN. Ne'ebé hanoin katak vantajen barak, maibé sein dúvida iha mós dezvantajen, maibé tenke preparadu. Tanba ha'u kompara be katak ita tama ASEAN ne'e, hanesan ita tama iha autoestrada ida, iha jalan tol ida. Ne'ebé país 10 iha ne'ebá ne'e, sira kleur tiha ona sai membru, sira hatene ona regras, cara mainnya seperti apa, sira la rona, sira hatene. Ita foin tama. Ita mós agora tenke halai ho sira hamutuk iha autoestrada ida-ne'e. Entaun ita tenke preparadu liu di'ak. Preparadu loos de'it katak setór privadu ne'e. Setór privadu, emprezáriu sira mós labele dezenvolve sein apoiu polítiku, sein apoiu sidadaun sira hotu nian. Tanba setór privadu ligasaun ita ko'alia setór produtivu, liga ho forsa traballu, mão de obra, liga ho situasaun polítika, liga ho rekursus finanseirus, buat barak. Entaun, ita-nia komponente hotu-hotu. Ida-idak hatene ninia dalan saida mak nia halo. Saida mak polítika tenke halo, saida mak sidadaun tenke halo, saida mak emprezáriu tenke halo, saida mak parte sosiedade sivíl tenke halo. Entaun, ida-ne'e komponente hotu-hotu iha papél importante. Maibé ha'u dehan katak ita haree kona-ba aspetu ekonómiku, tuir ha'u-nia pontu de vista, hanesan Prezidente Kámara Komérsiu, ha'u haree katak iha oportunidade di'ak barak ne'ebé ita presiza dezenvolve. Ita loke ita-nia merkadu, sira mós loke ita-nia merkadu. Agora merkadu nakloke, assim que adezaun akontese, ita hanesan uma-kain, bairru ida ona, entaun ita-nia engagement ba malu ne'e hanesan família. Ne'ebé, mas la'ós dehan katak buat hotu-hotu tenke sai perfeitu kedas iha primeiru dia, não. ASEAN mós iha mekanizmu balu para bele fó tratamentu espesiál ba país sira ne'ebé ke tama iha. Hein katak governante sira aproveita di'ak benefísiu hirak-ne'e, atu nune'e bele lori Timor-Leste la'o iha autoestrada ASEAN nian, ho ritmu dezenvolvimentu ne'ebé hanesan ho nasaun membru sira seluk. Ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN la'ós de'it símbolu diplomátiku, maibé loke odamatan ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál, ho parseria foun sira iha ne'ebé fó oportunidade foun ba Timor-Leste, hodi bele hametin ekonomia no minimiza dezempregu iha rai-laran. Espera katak ho adezaun Timor-Leste ba ASEAN bele hametin liután kooperasaun entre nasaun sira ASEAN nian iha setór oioin no bele fó benefísiu di'ak liu iha futuru ne'ebé mak prósperu. Ekipa kobertura, GMN.